ဒီတော့ဒီကနေ့ညတရားနာရောက်ရှိလာကြတဲ့ပိသဗောင်တရဟောင်းတို့ကိုဦးဇင်းတို့ဗတ္တရားဟောမှလည်းဆွေးလို့ရှိရတယ်။တန်ယုတ်တန်နိကေတာကထာဝကတန်ယုတ်ပါဠိတော်မှလည်းရှိတယ်။ဥဒယတုတ်တံလို့တန်ခါယနာတိမထေမြတ်ကြီးများကောင်းစဉ်ပြပြီးတော့မှတ်တမ်းတင်တော်မူခဲ့တဲ့တုတ်တံတရားဒေသနာတစ်ပုဒ်ရှိပါလေ။ ဥရိယတုတ်တံဆိုတာကဥရိယပုံနာကိုမြတ်စွာဘုရားကဟောထားတဲ့တုတ်တံမှုလို့ဥရိယတုတ်တံလို့နာမည်ပေးထားတာပါ။အဲ့ဒီဥရိယပုံနာကိုဟောထားတဲ့အကြောင်းအရာအချက်လက်တွေကိုဦးဇင်းတို့လေးလံကြည့်တဲ့အခါမှာဘာတွေတွေ့ရလဲဆိုတော့လောကမှာအဖန်တလဲလဲဖြစ်နေတဲ့အရာတွေ တခါလာလဲဒါပဲတခါလာလဲဒါပဲတခါလာလဲဒါပဲမပြီးနိုင်မဆုံးနိုင်အောင်ဖြစ်နေတဲ့အဖန်တလဲလဲဖြစ်နေတဲ့အရာတွေရှိတယ်တဲ့အဲ့ဒီအဖန်တလဲလဲဖြစ်နေတဲ့ဆိုးွားတဲ့ဘဝဇက်ကိုအဆုံးတတ်နိုင်အောင်ဘယ်လိုကြိုးစားရမလဲဆိုတာကိုမြတ်စွာဘုရားဟောတာအဲ့တော့ဦးဇင်းကဒီတရားလေးကိုဟောမယ်ဆိုတော့တရားကောင်းစဉ်ဘယ်လိုပြီးမလဲလို့စိတ်ထဲမှာစဉ်းစားကြည့်တရားကောင်းစဉ်စိတ်ထဲပေါ်လာတ
Logama Mailesa Matina Mene My Binya, my Binya, my Nere Lugo Tilurega Matuza Kendijara, Lukjoyara Mashibulavia. She did not. The guest sense it, the Garamoto Ujindu de Rileve Matuda Zadigo, where Kenirama Matuda Zadigo, where Kenirama. Eloko Hamatuza Kenira Boko, Home Hosora. Tito Dango Nayu Chinu Chi and Bubi or Tinsame Luzin Temari. No? Tajam the Garamoto Ujindu Matuza go Janai also as you are Jane Matuza Kendumia so that Diago Nayu Chinu Jaya. No? တေတရာရောဘောမဟောကြတေခင်မနာကြတေခင်မာတရားတော်အလုံးကိုဟောကြတော်မူခဲ့တဲ့ဘုရားရှင်ကိုရောမြည့်ရဲ့အင်မတန်အေးချမ်းကြည်လင်တော်မူတဲ့မဟာကရုဏာကိုတိဇေဟာတရားလုံးစုံကိုတည်တော်မူမြင်တော်မူတဲ့သဗ္ဗညုဒ္ဒညာဒီဟုသောပညာကိုထိုမဟာကရုဏာကိုပညာကိုနှစ်ပါးစုံလို့ဖြင့်ပြည့်စုံတော်မူတဲ့ဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကိုယုံတည်မြတ်လို့ရှိခိုးပူဇော်ကြအောင်စို အလုံးလည်းအုပ်ချင်းမှုပြီးတော့အာယုံပြုကြရအောင်ကရုဏာတိတလဟရယံပညာပိဇောတဝိဟတမောဟဓမ္မသာနရမရလောကကရုဏာနေတုကတံဂတိဝိမုဒ္ဒံကရုဏာတိတလဟရယံမဟာကရုဏာတို့ဖြင့်အင်းမြသောစိနလုံးလေးရှိတော်မူအဘိဓာတော် ပညာပိဇောတဝိဟတမောဟဓမ္မပရဟတမေတိဟုသောအရာဝလင်းဖြင့်ဝိဇာတိဟုသောမိုက်မောင်းကိုဖဲခွာတော်မူ၏ထသောသာနရမရလောကကရုလူနှင့်မြတ်သတ္တဝါနန္ဒတို့၏ကြောတိတန်တို့အလေးကရုပြုရာတဆူရီသောဆရာသခင်လည်းဖြစ်တော်မူပါ၏ထသော ကတိဝိမုဒ္ဒံဒီဝမနုဿံနိရယာနိပိဒတိသလာယရှင်ငါတံသောကတိတော်မာလီအထွေသဖြင့်ကင်းလွတ်တော်မူ၏ထသောသူကတံသတ္တဝါတို့အားအကျိုးများကြောင့်ဟောမှန်သောစကားကောင်းမူသာမြတ်စွာဘုရားဝေထသောဗုဒ္ဓံသစ္စာလေးရတရားမြတ်ကိုလက်ပေါ်တင်နာပရမညာကဲ့သို့ယသာထေနေသည်မြင်ပေတဲ့ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကို မေယံတရားဟောပုဂ္ဂိုလ်တရားနာပုဂ္ဂိုလ်ခေါ်ဆိုပညာပရမမှုယုံနာနှစ်ဖြာဖြစ်ကြပါသောဖရာတပည့်တော်တို့သည်ဟောနေဝနာမှာကာယဝစီမနောခြေသုံးဤဒွါရပနာမဖြင့်ဒုက္ခရောကြိုးလက်ဆုံးမောကရှိခိုးဥညုပါဤမြတ်စွာဘုရားဥဒယံတုတ်တံဆက်တင်ပြီးတော့နာယူကြီးညိုကြရအောင်မြတ်စွာဘုရားဇေတုံအကြောင်းတိုက်တော်မှာတည်င်းသုံးတော်မူစဉ်ကာလတခုသောနတ်နှစ်ခင်းမှာမြတ်စွာဘုရားသာဝတိညိုတဲ့ကိုဆုံးခံကြရသည်
Udayalo, and you see the Pona de Aue, Engo, Miaswapia, Sanyate. Elo Miaswapia, Sanyan Nero, Eriponanga Balloni, Nesoro, Tamensan Nere. Miaswapia, Sanyan Nera, will let you tide. Tabimet Tamensan Nero, Nilan Chinirangaja. Eriponaya, Pengo, Goga, Miaswapia, Machino Rangaja. Tayam Yaswapia, so long, Lulu, they say to ma, Michigo. Tarimelo to Malangwele Manichingo. Pabulo Lesoro Lugamboko to Udiya Inshi Majanirango, Malamu Lugu Solo Siene, Bawenjinga, Tugu Kaye Shumcha Jamme, Surago, to Chowne Lubi. Tayamulo to Sima Bavene, Bawenjin Kaye Shumcha Magu, Chow the Abejo, Timinsara with Yampiro, Yaswapiago, Sontan Piro, Launi. Ramyaswapia Bama and Mimishi who soon can be the Sedra Dari. Tilove, Dutiani, Nauni Yaldo, Yaswapia, Songan Joyene, Eddie Bonaya Ingo, Yapiani. Ello Yato Leve Bonaga, Simaba, Lemabane, Tumyake, Ma, Sulu, Subiro, Dutia, Jin, Sepiro, Songo, Lamiani. Sitema, Debiro, Michilin Lamupo. Ello Nemyaswapia Bama and Mimishi who can join Dari. Now, you know, don't you know me, Yaswapia, Jola Vene? Ello Jola Leve, to say to Maro, Toro, Machina de Sigaro, Gisola, Mipo, Neye Shivi, Surodi, don't you know, long yarome? Tabima Dumyake, Emma, will have to go chowda, Soro, Yaswapia, Sontan Biro, Lowne, Long Bihama, Dugo, to Matina, Matina, Mene, Yaswapia, Babiole, Soro. Loka ma, kaune ejadago, meme more luye lu meshivala. Jahangora maha, asago antaukango, mede epeja, na ingo, tachi telele lani re. Naya ingo, tachi telele lani re. Puna puna, paman tata, na ingo lani re. Tizagali pare, no? Eri zagali wo, chomju biro, miaswapiaga, dea hojian lu, tu ingo jwala. Don yezadai songan jwame. Dilo Songan Jama di Bonaga Dizagangu Piome, Dizagangu Pioma, Dizagangu Jumpu Biro, Yaswapiaga, Didiago Home, Tama Dan and Di Bonandi, Tranagong Di Biro, Turagondi Yamshime, Sura, Yaswapiaga, Tito Mumyan or Mulu, Etherloom, Yaswapiaga, Tu Inchihu, Chuanjuana, Etherloom, Yaswapiago, Yangoramaha, Yadama, Memore Boko, Yamandi Longa Ingo, Taka Delele Lanira. Eddie Zagalevo, John Pupio, Yaswapiaga, Eddie Uriya Pongago, Gata Levo Hore, Eddie Gata Levo Go, Divinia, the Karamaro Ujendo, no, Jojaya Me, Najaya, no, he, Patamagata Bahole Soro, Puna Puna Siwa, Woodbandi Pisa, Puna Puna, Woodandi Tiwa Raza, Puna Puna Kidan Katandi Kataka, Puna Puna Dinyamu Bendi Ratan. Rivega Babiorum Solo Pizam Yosego, Puna Puna Siwa, Pamantele Dalia, Wopanti, Sajuya go e. Musego, Pantele Sinija, e. Luriha. Hold up, Musego, Pantele, Simile, Wusu, and the Garamaru, you know, Pamazade, Shima Maha. Hoyana? Tigawa Loka, Jima, Musin, and Nijin, and Twigate, Chimongo, Jitwemesu, and Janimala. To that, he had music or pandele paluni jane, side you nijare, the car side dine, a pee whoop. Not in this side, not in this side, the show me as we intend Nicol Naka don't got downside down, she will have ya, she did. Yes, Wabiaga, who bore in Tinsara legally, Lukura legally, the Yago San Peter Hora. Being in the PV in a linear than the Yago Yabama, no? He touched the lele psinic isari, pandele psinic isari, with the detami on, yes, Wabiaga, the Yago. Kobe or Horny, look, isn't it? Tema Kanaya Pisa Music, who puna puna say what Paman Tata Dali and what bandits I do you need to go eat. Tiwa Razamo Menga Leve Puna Puna Paman Tata, what dandy, Jualu Nide Muga Leve Paman Delele Juani, not Muga so in Tala Muga Jin Juale, Taji Momian Swamp, the Niso in Blau Juamale. Hulakuya then Ningaze, Chelsea, Mu, you are a Jimon Kubalo, Tichonga Ville,
Hola. Tigamaloga ji ane ne chi me soe mo yo age de a chain ni ha yit de lo ya nai ma la bya. Ma ya nai bu. A chain ni atat tat mo ga le ywa ni da ba be de. Loka ma a phan de le le nga a the aim ma nga da le khana khana la ni da ma hou ba bu so de a dei bin bo. Hola. Myo si ko le phan de le le sai ni ja de. Mo ga le phan de le le ywa ni de. Gata ga le tama do di Puna puna pamanta da ketan lego, katan di tonya yu nijago e. Tondu le the mariga leve turu lady turu jarigo, a pamanta lele tonya nijara babi. No? Tagara tondu lude lumo, lego, pamanta lele tonya lupura bubia, si yone luso, you know, pamanta lele, chinguin campiro, yonara, mshiula. Kosa and lego, pomantua, piro, bien di pisi, pio di pisi. Hola. နေတိုင်းနေတိုင်းဒီအလုပ်ကိုလုပ်မနေရဘူးလားဗျာလုပ်နေရတယ်နော်လေသမားတွေကလည်းသူတို့ရဲ့လေတွေယာတွေကိုဖမ်းမတယ်လဲထွန်ရင်နေကြတယ်ပူနာပူနာဖမ်းမတတ်တတ်တာလည်းရထန်တိုင်းသူကြည်သားတို့တွေတင်ညမှုပင်တိစံစပါးရှိတဲ့နေရာကိုချင်းကပ်ရနေကြကုန်၏လူသားတွေဟာသဘာရှိတဲ့နေရာကိုချင်းကပ်ရတယ်လက်တွေ့ကြကြလေးပြောမယ်ဆိုရင်ဆန်ရှိတဲ့နေရာကိုဒကာမတို့ဦးရှင်တို့အမြဲတမ်းချင်းကပ်နေရတယ် ဒီကမှာရည်ရွယ်ဆုံးလို့ရှိရင်မနေ့တခါညတခါတမင်းချက်မယ်ဆိုတော့ဆံအိုးတို့ဆံတောင်းတို့ရှိတဲ့နားကိုမချင်းကပ်ရဘူးလားချင်းကပ်ရတာပေါ့အစာအာဟာရရှိတဲ့နေရာကိုတတ်တော်ရတယ်ချင်းကပ်ရတဲ့မျိုးပါပဲအစာအာဟာရကကိုယ်ကိုအလိုလိုမှရောက်မလာဘဲကိုဟုတ်ရဲ့နော်အေးအဲ့ဒီတော့ဖမန်တက်တက်ဖြစ်တဲ့အရာတွေကိုမြင်သာတဲ့နေရာကနေစပြီးတော့မျက်စွာပြန်ပြောတာဒါဒီကာထာမှာဆိုရင်တော့လေးမျိုးပေါ့
ဒီလိုပြီးသားလူအများကလည်းပဲစံသဘာရှိတဲ့နေရာကိုဖန်တလေးလေးချင့်ကနေရရည်ဒါတကားသာပြီးသွားပြီနော်နောက်ဒုတိယကာထာပါဆက်ဟောတော့ဆိုတော့ပုဏ္ဏပုဏ္ဏယာစကားယာစံတိပုဏ္ဏပုဏ္ဏဒါနပတိတရံတိပုဏ္ဏပုဏ္ဏဒါနပတိတိတဝံပုဏ္ဏပုဏ္ဏတဂံမူပင်တိဌာနံ ဒီဘက်ကပါလဲဆိုတော့ယာစကားတောင်းရွေ့နေကြသောပုဂ္ဂိုလ်တို့သည်ပုဏ္ဏပုဏ္ဏဖာမန်ထထတားလင်ယာစံတိတောင်းခံ၍နေကြကုန်၏။တောင်းတဲ့လူတွေကလည်းထက်ချီကလေးလေးတောင်းနေတာပဲတဲ့။ပုံစံမျိုးမျိုးနဲ့တောင်းနေတာပေါ့ဗျာ။တောင်းတဲ့လူတွေကဖာမန်တလေးလေးတောင်းနေတယ်ဆိုတော့ဒကာတော်မတို့ကမျက်နှာအောက်ချမ်းပြီးတော့အဝေစားညှုံးငင်စွာဖြင့်တောင်းရန်စားတောင်းနေတဲ့လူကိုမျက်စီနဲ့မြင်လိမ့်မယ်ထင်တ
ကျင့်ကြံလူချင်းနာရကျင်နာကိုတောင်းနာတယ်မရှိဘူးလားအချင်းချင်းလူချင်းနာရကျင်နာကိုတောင်းနာတယ်မရှိဘူးလားအေးတောင်းနာကအမျိုးမျိုးရှိတယ်ရကျင်နာကိုတောင်းနာပဲနောက်အစားအသောက်ကိုတောင်းနာရှိမယ်ငွေကြေးကိုတောင်းနာရှိမယ်အခွင့်အရေးကိုတောင်းနာရှိမယ်မြေတားကိုတောင်းနာရှိမယ်အများကြီးပေါ့ဗျာကိုလည်းတောင်းနေပဲမှာနေပြီးတော့တောင်းခဲ့တဲ့အချိန်ညဉ့်အများကြီးမရှိဘူးလား ဒါကြောင့်တောင်းရင်နေတဲ့လူတွေကလည်းပဲအဖမ်းမှန်ထက်ထက်တောင်းနေကြတာပါပဲတဲ့ကိုလိုချင်တာကိုတောင်းရတယ်ဒါရင်လားဆိုတော့မကဒါနာပတိပေကံဆွန်ခြင်းမူမှာဝါဒနာပါကြတယ်ဌာနရှင်တွေကလည်းပုဏ္ဏပုဏ္ဏဖမ်းမှန်ထက်ထက်သားလျင်တရံတိပေးလို့၍နေကြကုန်၏ပေးတဲ့လူတွေကလည်းပဲအဖမ်းမှန်ထက်ထက်ပေးနေတာပဲတဲ့ဒကာဓမ္မတို့ဦးဇင်းတို့ကဖမ်းမှန်ထက်ထက်မပေးဘူးလား ပေးမှုတာဘောကိုစွမ်းမလောက်ကိုကြည်ပြူတဲ့လူကိုတရားတဲ့လူကြတော့ပေးတာပဲလေဟုတ်လားအဲ့တော့ပေးတဲ့လူတွေကလည်းဖမ်းမှန်တတ်တတ်ပေးနေတယ်တောင်းတဲ့လူတွေကလည်းဖမ်းမှန်တတ်တတ်တောင်းနေတယ်ဒါမှမဟုတ်တော့လောကကြီးမှာအဲ့ဒီမှာသာနာလေးကိုမြတ်စွာဘုရားကပြောထားတယ်ဘာလဲဆိုတော့ဒါနာပတိဒါနာရှင်တို့ဒီပုဏ္ဏပုဏ္ဏဖမ်းမှန်တတ်တတ်တရိတ်တော်ဝါပြီလို့ပြီးတော့ ပုဏ္ဏပုဏ္ဏဖမ္မန္တတ္တသာလင်တက္ကမုပင်တိဌာနနဲ့ရွာလောကသို့ကာယောက်ရကုန်၏ပြီးတဲ့လူတွေကတော့ဖမ္မန္တတ္တပြီးပြီးတော့အဖမ္မန္တတ္တပဲနဲ့ရွာကိုရောက်ကြတယ်တဲ့တတ်တတ်ပြီးပြီးတော့ဦးဇင်းတို့လက်တွေ့ကြကြပြောမယ်ဆိုရင်ပြီးတဲ့လူတွေကလည်းပဲအဖမ္မန္တတ္တပြီးပြီးတော့အဖမ္မန္တတ္တပဲကောင်းတဲ့နေရာကိုရောက်ကြရရကြတယ်ဟောပြီးတဲ့လူတွေကိုကောင်းတဲ့နေရာရောက်တယ်လို့ပြောထားတယ
kau ni ni aku jauh deh. Oh, bermasa kau bodoh kusi ya, no?
Pee kong ne, tao ye, mo ne, pee kong tao mo ne. Eh, how da la? How da mo vya no, pee kong ne. Tao ye no, mo ne. Uyino zato re ma la re sakha dkho nao shi re li. Tao ne lu ha, mo re lu ha re. Dali ya jene, hua li ya jene lu tao na ha, palo da ro, mo ra. Tao ne sure ko ga sa, kuma lu pi mne vu sura ten sa re. Then you have to say, I'm going to say, ถ้าอุเยนโหลเลยเปียวกูว่าเลยกูดีลาตองเนี่ยหลูไม่ไปไหนตอรอกูจูซาပြီးတော့ပြောอยู่ว่าเลยกิษะเนาะဘယ်လိုမှသူလည်းပဲမကောင်းဘူးပေါ့ဟုတ်ရဲ့လားစိတ်ခံစားချက်ကိုယူရပြောတာပါမကောင်းမှုဖြစ်သွားတယ်လို့ဆိုလိုတာမဟုတ်ဘူးเนาะအေးဒါကြောင့်ပြီးရင်ကောင်းတယ်တောင်းရင်မုန်းနေတဲ့ဒီမှာမြတ်စွာဘုရားကတောင်းတဲ့လူတွေကလည်းဗမာန်တတ်တတ်တောင်းနေကြတယ်ပြီးတဲ့လူတွေကလည်းဗမာန်တတ်တတ်ပြီးနေကြတယ
kau ni niya bu, jauh caya di dekat bawah bu. No bila kau lu kau ni niya jauh tuan bu. Oh ya na, ini adalah ujian untuk dia kata. Now dia kata jadi bahawa leh coba. Puna puna kira ni kaduhan di puna puna. Wesa ubedi mandaram. Puna puna kila medhi panedisa. Puna puna kabam ubedi mando. Tijaro lina dari pala le. Kira nika nu yehu nyeye nija kondon nu nye damaru di puna puna paman tata dalia duhan di nogo nyeye nija kong I no nu nye de duri halewe nu nye de aloko paman tata lo nija li no nu nye da kuma balu yui biro miyaswa bhaya jone de le sura bhiya tapo paula le hola no nu nye de duri hale no nu nye de aloko paman tata le lo nija le Puna puna pamanta dadaliya Weso nwangeri madaramike nwamago Ubeti chengkaywe niyako I Nwamausa liri galebe mike nwamaziko Pamanta lele chengkapiyo nire Nwando nyite kisaye Nwamausa lira tuye amiriko Pamanta lele chengkan nire kisaye Diyaka ujano Nwando nyitago Bodoh dah sihir tu, ni mula tu deh, macam segala kita kanzan deh me. Oh, ujian orang yang orang ah, ini mana nama sihir, muda lah sihir, tahun ni kalau muda lah sihir. Siapa yang muda lah orang muka. Ada dekali nak lili ni, cahaya bisu lu sih, nanu di mari tawa lah bu. Adi nanu ni ada kisah, ni ada kisah, dodo ko sih macam mana dia kau. Nama sihir, oh nak lili cahaya nu surat tu dah dati wahai no. Adi nu ko di dah ni julu ya lah bu. Mana lena besoknya nama jika no ni ten ni, orang ni julu mian, aku tu macam cama bi, tu cama bi yang no ni julu mian. Ada balut tu so, no ni jenar luka, mian dega sam biro nama dia ni, eh nama ni nak lili lili, tali lili, kau biro cinta. Ada mana lena besi kita tu tali lili, tak cemii, no ni ten biro ni bi, tapi luri kita cukup sih biro. Ada cuma no ni bo jangan sih biro sama, nama sahli lili, tu biro. Lu bilai do nama sahli kat bawah biro suro, meiji kat tu dah suro suro, seku show biro nuri bu chan bilai de. Adi mami di tu ambil biro ne su, karena su biga si de le, luri kat attention biro di nama sahli bu, meine wira tanya lagi macam cerita lagi. Meiji kat nuri bu chan biro suro, biang biro show dah lu mianlo. Adi jadu mami luri kat attention biro ni jala. Nama sahli di jiga ni lu biro jura lu ujang kalau lu kanzaya de. Ela dekelu mian ni. Nah bahasa ni kan, nama ni cuman, yang orang ni dah, dia tu tahu pukul tinggi cang. Nah, nanti ni, nanti ni solo sih, nah, rana ni cang ni. Ada lu ni, nanti ni dia zalang ada nanti cilalu, nanti macam terdahulu solo mahve, ada lu ni kan, macam terdahulu ni tu solo jenuh soya. Ini cara lu ni kan, nanti terdahulu. Hola, hari ni ama, di mungkin ye nanti ko solo jenuh, mungkin ye ni ya ko cingkat ni ama, di nah bahasa ni ya. Tak kira kau berpihak pihak dale,
इंडिये में या टोंगली वाली चारा ने वहीं बिरोटा ही दौड़ा है तो अरे मत तू लोंबे माने मैं एजी आले डबू ने लेवे में जो बिरो दी दाम से डाले जो को टोंगली आउं तो का जो बिरो दी दाम ही ने कहा लोंबा बेमान से ये रे अरे आप मेरे स्वाभिया का जीव बिरो भाषा बिरों सुनो पुना पुना पमंटटा डाले किले में दीजा बेले बेमांगों ई पने दीजा डोंगले डोंगलोगों ई दी दामी नकालो लोमा पेमाने लोले डोंगलो छोचाने ये ना नालों ये डे डूरी गाले पमंटले ले ये निजारे नाली डे गाले अमीरी वो पने ले ले चिंगा निजारे ऐसे लोग चिंगा ये ने वे अभामंटले ले पेमान बिरो अभामंटले ले वे डोंगलो निजारे ये ကုမတရားအနှစ်သာရကစပြီးတော့လာမှာဟုတ်လားအဲ့ဒီလိုပဲတဲ့မန္တောပညာနေသောပုဂ္ဂိုလ်တို့ဒီမန္တောပညာနေသောပုဂ္ဂိုလ်ဒီပုဏ္ဏပုဏ္ဏဘာမန္တတကဗ္ဗမုပေတိအမိဝံငုံကိုအောင်းရလေ၏ညံနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာတွေကလည်းပဲအမိဝံငုံကိုဘာမန္တလေးလေးပဲအောင်းနေကြတာမိဝံငုံမှာဘာမန္တလေးလေးအောင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကို မန္တောဆိုပြီးတော့ဝိသေသနာစကားလေးနဲ့ဟောတာနော်ညံနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မိုက်မဲတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အမိဝန်းကောင်းမှာအောင်းရတယ်ဒကာမတို့ဦးဇင်းတို့တိရိစ္ဆာန်မိခင်ရဲ့ဝန်းကောင်းမှာအချိန်မောင်းများစွာမိခင်မတွေ့နိုင်အောင်အောင်းခဲ့ပြီလူမိခင်ရဲ့ဝန်းကောင်းမှာလည်းအချိန်မောင်းများစွာအောင်းခဲ့ပြီနောက်ခွေးမကြီးတွေပြိုက်တဲ့နောင်မကြီးတွေပြိုက်တဲ့မင်းကြီးကဘူးလားမင်းကြီးဘူးတာပေါ့အချိန်မောင်
Hola. Kubju dah ada kau alih usaha. Jumnya ni tak doa ni. Jauh wang baik dia mah. Jauh doa dia, jauh dia ni. Nyalah sih dia. Enam orang miwang orang mah, paman ni lele baca orang yang ni le. Mando le, binyan dong ni, mai mai lu orang yang apa? Di ni amat binyan dong ni, mai mai le sura. Bahu jora lu, mati dah lu binyan ni lu sura. Bahu mati dah lu, terap jora, nanti sali bahu mati dah apa? Nanti sali bahu mati jinjau, mai mai le lu sura le. Eri mai mai jinjau me, miwang orang mah, paman orang yang. Ada ujian orang ini amat desa lima dalam menjawabnya dua hari jomai. Nama dia Toka Desa. Pemain main kan amain seni yang nyabe. Akang sihat mahal. Makau ni tiari ni tisau thala. No bawa sura seni Toka nyata. Kuna lera nama lera katikah nawe. Tergantung bawa sura seni Toka nyabe. Kusi tega teni dari garu temujusi cilem si ni mebo. Tapi tergantung bawa sura seni Toka. Ari senyap duka aku, mati jendih, ada binyan dongne main mejeng. Ada lu senyap le, lu mati le akan jarang. Papi macam tu, lu jene, jajene, pichene, mian lure, sura taboriga, pshella. Nah, dekat malu ujianu ya tanama, tanah sura loba, acau me pshita mah. Senyap duka sura aku, mati le tu jauh tanah sura pshita. Akhirnya dah makan musuh aku, terkejut mesuhi. Di makan aja aku bersuluh lucu malay. Senarai no alon sen le lucu ni, no. Eh, dekat malu ujian lo, tu kuku kau lucu ni semua. Enak aku kau ni tenlo. Enak ni kau ni tu le aja kau doa malu tenlo. Hola. Eh, adi kau malu ten aku cikam biro malu lucu ni semua. Piala. Adi kau ni lucu ten yang di mana ada maju jemai, main mai jemai, mati jemai. Makau ni dia ni, wo kau ni lo tena ha, mayun jempo, ho ya lah. Ini, ada lo kau ni lo ten mi lo dah ni, lo jene, ya jene, si jene surari, naga ni, laila. Adi lo jene, ya jene, si jene sure, tanah loba diwen liye, tanah pono bawika, bawa deko depan si sire, tiket tiakan lette sura, pida bantu orang lo alun nali jangida, ho lah. Eh, jodoh loga, miadoh log, miadoh bawa, jodoh bawa, beb bawa miu mesu. Tanah mesih, mizanai mu, tanah sih, mizanai. Adi tanah bajang pida lo. Kau ne lo, tian lo, tanah pida. Tajang mandor binyan nune, mai mero pukuli, puna puna, paman tata. Kaba mube di miwangangu, awyari sura. Toka desa lo, dekhe mati jalo. Lojian me momi lo, kulojian aji kuyari thoba bawe. Hudah mula, kalau jenaga orang bawa kau ni kalau jen mabo, tu dah lewe. Kupu darikkan, bawa kau ni pihu, aku mendaftar usai, bawa suwe jamabo. Hoi ya lah, tak jumpi dah bantu orang tu.
ညံပညာနှုံနဲ့မိုက်မဲကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာအမိဝန်းကောင်းမှာဘာမှအောင်းရတယ်ဆိုတာဘာဆိုတာကိုအကျဉ်းမြင်တော့နားလေရမယ်ဟုတ်လားဒါကြောင့်အမိဝန်းကောင်းကိုမအောင်းမြင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တိဖို့လိုတယ်မြင်ဖို့လိုတယ်ဘာကိုတိရမှာလဲဘာကိုမြင်ရမှာလဲဘဝတိဒုက္ခပဲဆိုတာကိုတိရမယ်မြင်ရမယ်အဲ့တော့ဒီနေရာမှာဘဝဆိုတာဘာလဲအကျဉ်းမြင်လေးအကျဉ်းမြင်လေးသက္ကသလာလို့ဟုတ်လား
Dagaramaru Ujendo Tandama Bari Shinido. Mianari Pinide, Jarari Pinide, Nanari, Sarari, Tidari, Duidari, Jamyamshin, Chong Yule of Shinidepo. Eri Pinide Yaria, a Kuvem Shilare, a Kuvem Shiro. Not a Johnny Vasinido, Pibiane, Mishiro, Pibiane, Mishiro. Do not ever look near and Balonido, Indi Mia, Pitchin, Pitchin, Mian, Lula Candida, the Wobo. Hola. ဟိုကောင်းလို့လည်းပဲသူ့ကိုထိန်းထားလို့မရဘူးမကောင်းလို့လည်းထိန်းထားလို့မရဘူးသူကဖြစ်ပေါ်လာတယ်ကြောက်ွယ်သွားတယ်နောက်တစ်ဖြစ်စရာအကြောင်းရှိတော့ဖြစ်ပေါ်လာပြန်တယ်ကြောက်ွယ်သွားပြန်တယ်ဘာတွေတော့မြင်ရင်ကြားရင်နားရင်စားရင်ထီရင်တွေ့ရင်ကြံမြင်ဉာဏ်နဲ့မှငုံမိရမယ်နော်အေးအဲ့ဒီအရာတွေဟာဖြစ်စရာအကြောင်းရှိတဲ့အားလျော်စွာဖြစ်ပေါ်လာကြတယ်ပြီးရင်မဖြစ်သွားတော့ကြောက်ွယ်သွားက
Era jamulu eri diari lu makamu lu piora. Nampak wah makamu sura eri pisip biran lu. Macam orang beluma teh meja lu bawa lu makamu lu piora. Ajar ni amsi. Bawa makamu sura kan. Akhirnya kita duka urana laku jiwa biru piora mahal. Sedang macam ada tomat ada urana laku jiwa biru piora mahal tu. Bahari we pisip si. Bahari we. Tegar maru udin utan ma pola pola. Tapi doa lah tu. Bisung doa yang rajib, pelakui doa yang rajib. Eri bisung doa jem, pelakui doa jem. Pilih nale, sunda doa le tu jem. Pilih lah le. Tapi awak dia mana ni alur di, bapa makan mulu piora. Tapi yang bida bapa tu dah mana? Duka aku, tapi bapa cina cuye. Nisa aku, yang tapi bapa lume lute. Hola, memiye usur aku, tapi bapa lume no. Eri memiye usur aku, tapi bapa cina sulu sih. Beni ni juta yang le, ni lo. Mak boleh lori, kau boleh lori, no? Eh, memang ibu sura aku, tapi ni aneh, tapi bau cina soye. Tadi betul ni, tidak niha. Abi zon zon ne, secaya zon niwe. Ya so apa ya? Cepat mau hodar apa? Tadi betul ni, tidak naro. Karena mampir lari, tapi bawa dia ribu. Pilih ni re, ada abu ulu mesi. Lu bejat di mabawen, ne? Pilih suci di mabawen, ne? Tadi uria nyambi nyam cici ne? Pilih ni re, tapi bawa dia ribu. Pilih ni re, ada yang titi ne, orang jual dah. Tadi betul ni, aku jual atau dulu sunai mula ni. Tak ane cukup jual, no? Eh, cukup banyak saya ada waktu ini mesuain orang tak kaya, nubat nak trip time sih mebo. Kan saja dia bob sih time sih time tiang jual mesuain no, wira nak nubat nak trip time sih mebo. No, dua ini sih sih ni hari ko sih dia ko tiang jual mesuain sih dia nubat nak trip time. No, tapi yang dia ko ti me on, nuzi di si tiang jual mesuain no, dia mana nubat nak trip time bo. Ane cukup ya no. Kujang kuti orang jual lah, kukan nama pilih ni dah terbawa dia ni ye, terbawa terbawa, uti ni orang jual lah, kukan nama pilih ni dah terbawa terbawa ni ye, aman lakukan lah, balik, kukan nama pilih ni dah dia ni ye, terbawa terbawa ha, balik, pilih bolar ni, cuba yang tarik, dah dulu ye terbawa terbawa lakukan lah, lakukan lah sura, ti nainjong amat dah, jualu nalu ti nainjong amat dah, lakukan lah, no, balik, ni sah lakukan lah. Doka lekana, anada lekana, lekana itu semua. Hore no? Tapi yang beda bantu orang tu. Tiada di nani gunam, si dayim si dayin, teriuriya nyampinya uci biru. Nyeci mepiat, dan nene nya adisi ti ona juzan nime soye. Ti dawa watiari ye. Muiyan dawa lekana, tru ye si dawa ribu. Madi nai mula, ti nai le. Tru ye aman dawa waga pale, memiyejen dawa dapsi te. Tersen ti lai, senyejen dawa dapsi te lu ti lai me. Eh, sih awalnya ngalulu meyabu, biar awalnya ngalulu meyabu. Nampak sih awalnya ngalulu meyabu, biar awalnya ngalulu meyabu. Hola, sih saya sih em sih deh biru biar tuari. Tulang jang tu tuan ini kekisah lu. Alu ti lah ya dah, anak dah terbawa, nenek terbawa, paula terbawa. Hoi ya lah. Ada dekat rumah tu ini tu.
Mando, Yamjin Yandu near the Bukudi, a me one go, Pama Oyare Sureniaba, Yamjin Yandu name my mere Surabale, Tukandisago, Madira, Kanaye, Aman Lakanago, Madira. Madia no, Lujan Memo, who Pshipido, Eddie Lujan Memo, who Jome, a me one go, Oyale. Tajang ti on, Lupumulula, Lure, Bau Tiamale, Tukandisago, ti on Luyame. A Tukandisago, Tijene, Tukandijene Sway. Anisa wo yin ti aung lo ya me anisa wo ti yin le soe ne be ni ne lo ya me tadi vitan dedana ma la de ni mya ne chu sa ya me adu song pyo wa yin no ku khan na ma phit sia a chang a le soan phit bo la de tabawa ti ya ri wo phit dai phit dai ti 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 ni aung chu sa ya me ho ya la a de lo chu sa lo ko ga man do nyam pin nya nong ne de so de a sin ga ni lon myaw me soan no mi wan gaung ko ma aung ya wo bo ញ៉ាំជាញ៉ាំនោះနေတဲ့အဆင့်ပဲရှိနေသေးတယ်ဆိုတော့အမိဝန်းကောင်းကိုပဲအောင်းရလိမ့်မယ်အဲ့ဒါလို့အမိဝန်းကောင်းကိုအောင်းရပြီဆိုရင်တော့ဘာတွေဖြစ်မလို့ဟောနောက်ဆုံးဦးဇင်းတို့သုဒ္ဓဂါထာမြတ်စွာဘုရားဟောတယ်အဲ့ဒီသုဒ္ဓဂါထာကတော့ပြောရင်အတိပဲကအလွန်ကျေပြန့်တယ်နော်အလွန်လဲနည်းနည်းပါတယ်ဘာဆက်ဟောလဲဆိုတော့ပုဏ္ဏပုဏ္ဏဇာယတိမေယတိဇံပုဏ္ဏပုဏ္ဏဒီဝတိကံဟရ
ဒီဘက်ကပါလဲဆိုတော့အမိဝန်းကောင်းမှာအဖမံအောင်းရပြီဆိုလို့ရှိရင်ပူနာပူနာဖမံတတ်တတ်တာလင်းဇာယတိဇာမွေလဲမွေးဖွားရကိုဤမိယတိဇာဒေလဲဒေဆုံးရကိုဤမိဝန်းကောင်းအောင်းပြီဆိုရင်တော့အဖမံတတ်တတ်အောင်းမိရဖမံတတ်တတ်မွေးရလိမ့်မယ်အဖမံတတ်တတ်မွေးပြီဖြစ်လာပြီဆိုရင်တော့အဖမံတတ်တတ်တေးရလိမ့်မယ် มวยราเนี่ยตีราရဲ့ဈာမှာဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အဖမံတတ်တတ်ဖြစ်နေတဲ့ဒုက္ခတွေအလုံးကိုမြတ်စွာဘုရားကပေရလာမြှုပ်ပြီးတော့ဟောတယ်လို့ဥစဉ်ကတော့အဲ့လိုခံစားရတယ်ဟိုဥစဉ်တို့ပေရလာမြှုပ်တယ်ဆိုတာကဘုန်းကြီးဟောတာဖြစ်နေတယ်လူငယ်တွေကနားလဲကြမှာနားလဲမှာเนาะဒါတွေအတူတွေပဲဆိုလို့ရှိရင်ဥစဉ်တို့ပါဇောက်ကလေးကြီးပြီးတော့ဂွန်းစာခွင့်ပေးတယ်ပါဇောက်ကလေးထည့်ထားလိုက်တယ်ဒါအ
Apamantata Simibimu Sinya Dukari Wuram Yeswa Vyara Pobyama Thao Now my mother was Chiri Mimi Biotara Kuro Shire Elara Valesoro Divati Gantin Yando Puna Puna Apamantata Harandi Sangyago E Apamantata Devi Soro Apamantata Ara Dinyangongo Kogo Sangdaja Mere No Dikana Kujigo Dinyango Pure Kishao Dikaramaru Ujino Letu Chaja Sena Jiva Tabado Durigo Dinyang Pure Kishao Vekuga Mjeside Ma Jini Nirano Ewan Dhammo Ewan Bhavi Eri Dabogu Ngamalum Yau Naibu Ngamale Eri Dabogu Shire Dhaagu Peta Bhantura Vandu Kuti Sai Aung Sena Dapu Malo Hula Lore Lore Vya Hula Era Swayin Khandam Hukha Dami Upshya Dwapa No Havazu Mekin Saamshya Lore Oh Hula Tanaze Ya Eri Khandam Chene Siya Wadyoka Kamiya Maakin Saamshya Lire Oh Ngamakin Saamshya Lire Peta Yitu Naimala เป็นนี้เนี่ยมาไม่ดูไหนมุตโตรยิ่งกว่าชาลิงเนาะแต่ถ้าว่าเราดูดีกว่าที่นั่งกูสองตัวจะได้กิจสัตว์อะไรกิจสัตว์เนี่ยกูกูได้ที่นั่งกูสองขยายวิสุทธิกิจสัตว์เส้นทางจีวะถ้าสิกูยินอะไรมาหัวตั้งนี้ตั้งเชยกูกูปูจามาไปหมดละเอ้กูมีนูลาเลยที่ขานากูยิ่งไปเข้าในเทปีโรปูจามาไปเลยแต่เมื่อสัปดาห์ อาพามาไม่พอใจอาพามาเดินทางเนี่ยอาพามาเดินทางกูป่วยอย่างเช่นโซดาโก้เปรี้ยวปีโร่โลกอันนี้เนี่ยสู้ว่าเรื่องทุกข์อะไรฮะอาพามาเดินเล่นเล่นเช่นนี้เลยโซดาโก้ปุ่มพอตัวเรื่องอุจจาระเนี่ยแต่กระนั้นเราไม่รู้เนี่ยตีนายจะอะไรมาเนี่ยมีอะไรสวาดอ่ะไม่ยิ่งไม่เจอไหนตัวเสียดูข้าริมชิวละชิลาโก้โอ้ยโน่เลดี้สโลฟยาจีเร่ปริศนาบุปผาดีบันดีโซดาชิเร่จ้ะอะไรมาช่วยยิ่งอ่ะ พระเจ้าบอกว่าก็เลี้ยงอะไรเช่นนี้เลยปีมาดีกว่าพ่อนะอะไรมาซาดิสุราโกจงอยู่บีร์นบารีเซบีร์นพิลลาดเลยสุรานันต์ปันต์บีร์นสโรจีจีทาระดานีซาดิขานาชิกาญาติโภกาซาดิเต็มเป็นกุยกุญย์เนี่ยมักเก่งเสด็จจงใจลาโดอุซาโดกาจูดาโมจุยเต็มวิเวนันปูชันดูกาในท่าจังสิกาเมจี
Machine shy, a light, a lesson, a ba, a chin adi, Jepwa, Nanda, Twitch, on Yadi, Mula, Zandi, and Nondi. Shuzi, a long only losing tenor, no? Dandi, Zandi, Kana, Shiga, Nyadi, Boga, Sadi, Tempin, Quiquinian, and Makinza, and Chongjai Lado. Luya Lupchilavi, Tadawai Lupchilavi, so. Kumia Nuria, the sheet, the marine, the chinin giant, no? Koya Mave. ควายมาเวควายมาเวควายมาเวตรุอากูควายขอมั้ยตุมูกูก็ตรุโกควายขอตั๋วมั้ยเอ้อดูมะกินเตียรี่อเนเนี่ยกวยลาบีกวาลาบีชุเย็นเนี่ยดันนี่ซาดิขันธาชีกาญาติโภกสัตติเต็มเป็นกุยกวินเย็นเนี่ยญาติสุราซวยမျိုးบ่เนี่ยโภกสุราปิสิองค์สาเลยบ่ญาติโภกสัตติเต็มเป็นกุยกวินเย็นเนี่ยมะกินสัตตาจုံใจลาดอ ปูซาตกะอยู่ตะงูจุยตะมวยวินตะเอ้อล่ะนี่เจ้าตะกะมาတို့ဥရှင်တို့ငိုရတာတွေပူရတာတွေတရတာတွေအများကြီးမရှိဘူးလားအေးဒါတွေမကဘူးတဲ့တက်မွေးဝင်ထမ်းတယ်เนาะတတ်တော်တိုင်းတတ်တော်တိုင်းဟာခုခန္ဓာဝင်လေးကိုတော့ကိုထမ်းရတာပဲလေဟုတ်တယ်မို့လားဟိုအခုခေတ်ကလေးတွေကပို့ပြီးတော့တောင်ဝင်ထမ်းရတယ်လို့ဥရှင်ထင်တယ် ငငယ်လေးတွေကစားပြီးတော့သူတို့မှာကြောင်းပြီးကျူရှင်ဟာအားရတယ်လို့ကစားရတယ်လို့တောင်သိပြီးတော့မရှိဘူးဘာလို့ဒါတော့ခန္ဓာဝင်ကိုထမ်းဖို့အတွက်အကြီးအကျယ်ပြင်းစင်နေတာเนาะအကြီးအကျယ်ပြင်းစင်နေတာတန်မွေးဝင်ထမ်းအသက်ကိုမွေးဖို့အတွက်ဝင်ထမ်းရတယ်ဝင်ထမ်းဆိုတဲ့စကားကွာစားကြားရတာတိတ်မသက်တာဘူးလို့ဦးစင်းကတော့ထင်တယ်ဒါပေမဲ့လူတွေကတော့လကကောင်းတယ်ဆိုရင်ဂုံတောင်ယူခြင်းယူနေကြတာလေဟု
Sisi Papa Sina de Foro Lumelu Tineno. He then we went and Puchan Doka, Kanago Wamshila Doka, Sinami Popula, Puchan Doka, a Nate Tajan, Sega Meji, a Nate Tazura, Makone Ayuni Twina Kamyoma, Sita Majin and the Womishiro, Nate Ayun Suraga, a Mumuro and Nate Haga Nipsi Bola Nainabe. แกยะตันนี่จาโลดอละก็อเซมปีราริโหตุยะโลดอละก็น้องดาจิมะกันบ่ดิน้องกุขานากูเรโกกะซาพ้องเปลี่ยนพี่รอชิงช่องลาดาမျိုးပျက်စီးတော့မယ်လို့သတိပေးလာတာမျိုးကိုမရှိဘူးလားရှိတယ်အဲ့ဒါလို့အနိဋ္ဌာယုံမကောင်းတဲ့အာယုံတွေတွေ့လာပြီဆိုလို့ရှိရင် then we went down to Chantoka and Nita Jan Sika Maji Machine Hinsha, a light and less in Yangaba, a Jan Adi, Singago Chulai Mission, a Jan Pingava, she did it. Eddie Singava Sura, the Bahu, you were told, I don't know. So Yamasu, Peter Bantura, Yanibia Sandi Pisea, Sara Marana, Toka, Pretty Wa, Doka, Domanata, Ubayata, Hola, Emma Sara Marana, who do I'm Pio? No, Doka, Domanata, eh? โทกะปริเทวะทุกข์โทมนัสตังอุปายันตติงาบาก็ပြောတာเนาะโทกะဆိုတာကဆိုးရိမ်တာปริเทวะဆိုတာငိုကြွေးတာဒုက္ခဆိုတာကိုဆင်းရဲတာโทมนัสตังဆိုတာစိတ်ဆင်းရဲတာปริเทอุปายันตဆိုတာကတက်အောင်ကိုပူသွားတာเนาะအကြီးအကျယ်ပူလောင်တာဟုတ်အေးအကျဉ်းအချင်းအဲ့ဒီဒုက္ခငါဘာရှိနေတယ်တဲ့တတ်တော်တွေမှာเนาะ เจปัวอนันตะตุจုံยะลีมูลาสาติอนงดิอเจเฉ่ไล่เมซวยเนาะทุกข์ริหะไม่ซ้อมหมูโลเมซวนพะยาหอะอะตะอุจินโลอภัมมะมวยพ้อลาบีซวยเยอภัมมะผิดลาเมอภัมมะซวยเยเยนดิเนาะอภัมมะโกจุยเยนดิอภัมมะสิทธิ์ซินเยเยอภัมมะโกซินเยเยนดาริตะกะระมะโลอุจินโลอเมยตันผัดตั้นปิรอมะเนียโหลาเนียะดาจองเมซวนพะยากะมวยหมี่เยเนาะติซงยะลีเม အဲ့ဒီမွေးတာနဲ့တေးတာရဲ့ကြားမှာလည်းအစီမပြေတာတွေအများကြီးကိုအဖာမန္တလေးလေးတွေ့ရလိမ့်မယ်။လင်းရင်ဒီခန္ဓာကိုယ်ကိုလူတွေဟာတင်းကျိုင်းကိုဖာမန္တလေးလေးဆောင်ရလိမ့်မယ်။တင်းကျိုင်းကိုဖာမန္တလေးလေးဆောင်ပြီးဆိုရင်တော့ဦးဇင်းတို့ပါဠိတော်ထဲမှာစကလုံးလေးတစ်လုံးရှိနေဗျ။ဂဒတိဝုဒ္ဓိကာတင်းကျိုင်းမြေကိုတိုးပွားစေကုန်၏တဲ့။ဒကာဓမ္မတို့ဦးဇင်းတို့ကိုမြုပ်နှံလိုက်ပြီ
ကျွန်တော်တို့ကမတရားတရားလူတွေဘလောက်တင်းနေလဲအဲ့ဒီတင်းသွားတဲ့လူတွေကြောင့်ဖြစ်လာတဲ့မြည်ကြီးတွေဘလောက်များမလဲစဉ်းစားကြည့်နော်တင်းကြီးမြေကိုတိုးပွားစေခဲ့ဘူးလားကြီးလို့မြတ်စွာဘုရားဟောတာရှိ
No, always are they are upon Tallo, Tanadiaga, Chinantalo, Tidania Woga, Melun Nilo, the Jong Yong, the Yamian, Chin Lady, the Kalama, the Kalama, Unidity. She dined of Bawama, this song below, Kavami, you, Mimian Lazi. Put a nigga Uzian Zakaima, Puni Yong Jong Tabido, Tiado Horo, three Tabido, Chimi, to a Shiro and Jongi, let me ask you. At Older Rainy, at the two Older Rainy, at the town to allow Shiro. ยีจีเด้อโหนิดตัวดล่ะยีจีดิกันตက်ลาดล่ะตะชู่อุฎไดนี่โหนิ่งตัวโหลบ่ก็ทับพี่รอเส้นทายอ่ะยีจีดิเมียนลาดาบ่เปียเฮาเหรอล่ะแล้วสิ้นหน้าจีเนาะกูชื่อตรงอ่ะหมู่อยู่ห้องยีดิกูตุ้ยกินเลยเลยส่วนไปได้ตุ้ยจีอ่ะยีจีได้ตุ้ยจีอ่ะล่ะอันนี้จีตุ้ยไหนเลยโหชื่อตรงอ่ะอาจารย์ญาติกูตีอ่ะเลยแล้วก็ว่ายีจีอ่ะติชิเนี่ยเมียนๆลาได้สรอกก็บ่รู้มะไม่เห็นน่ะกู ဘာကြောင့်ဖြစ်တဲ့မြေကြီးတွေနဲ့မြင့်မြင့်လာလာလဲဆိုတော့တရားတော်မှာတို့ဦးဇင်းတို့ကြောင့်ဖြစ်တဲ့မြေကြီးတွေကြောင့်မြင့်လာတာတို့ပြောမယ်ဆိုရင်ကိုလွဲမလားဗျအလွယ်နော်ဒါကလူသားဖြစ်တုံးချိန်မှာကိုကြောင့်ဖြစ်တဲ့မြေကြီးပေါ့ကတလေးဆံဖြစ်ပြီဆိုတော့ကိုကြောင့်ဖြစ်တဲ့မြေကြီးတွေဘဝဆုံးသွားပြီဆိုရင်မရှိပြီဘူးလားရှိတာပေါ့ဗျဟုတ်လားဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားကအဝိဇ္ဇာနိဝ
अतिन्या अम्मांगु मिजारे डो जाऊं लोजे में मोमली पीरो भवारी ठट्टा ठट्टा पिछ पीरो ना ऐलो मति मुझाऊं शिक्षण पीरो तन्नातन योजना लोजे में मोजे सोडे तन्नातन योजन चूने चीनाऊं खाया डो जाऊं तड़वारी हाँ दबोवा भी दबोवा तन्नियारे माँ चिने निजारे ऐलो चिने जाये ने बा� Iwan tiga rada opi kwe dokan pisanu buda, tiga pisanu buda. Biada nam pisanu buda kedati wudika. Oh, di sekali bukan agak usang asyam jala, no? Dokan sinya dokan itu pisanu buda kanza ke bula libi. Sinya dibu kanza ke bula bi, no? Tiga pisanu buda. Imedang ketan cantan le khati le pulang mule gule kanza ke bula bi. ยัดดันนั่งพิสุนุบูดาชี้อาขยันเรตชิดดันเมรีเนกุยกุยนิยมพิบบอลาเรตุกันเรกุเลขันซากเกียบูลาลีบีเดตันเนียจีอาชีลาลีเอราจอมโมโลกันดีวุฒิกาดินยามีโกอภัมมันตัวบ้านสีลาลีบีเดแต่เจ้าอุจโนนับเป็นการตั้งยุคมาเมื่อสวาบิฮอดาราลีสิงห์นาเดียกาวนามยาลีชีเอกุยบวัตตันเดียชีเลียลาบีสุรานันปัตติปีโร ที่ก็ว่าโลกอาจจะมาชี้เด็ดเป็นเนี่ยกงลงกูเข้านะปีเนี่ยมีเจสันลีรีโลเด็ดตีลีรีสิเด็ดตีกลับลีฟชะเนาะเด็ดตีลีตูรีรีปุ๊บเราอยากมาเลยทำมันลุ่มยานอย่างเนาะแล้วเราบอกว่าเราอยากมาเลยสุดท้ายสุดท้ายก็สิสิเลยสิฮอดเลยไอเดียช่างก็บีโร่ทางอเมย์ลุชะเราจะได้ช่างก็บีโร่ทางอเมย์อเมย์ลุชะเราจะได้ช่างก็บีโร่ทางอเมย์อเมย์อเมย์ ไอ้เด็กชาตัวไอ้เด็กช่องลีดีตาคงตัวไม่มีมือสู้มือเด็กน้องเด็กไอ้ที่มาเนี่ยเอ๊ะไอ้เด็กมีสวาบิยาปุ่มปูอ่อนหัวอะไรมีอายุสี่เด็กที่กว่ามีจีบุสีดีเหล่าสีลีดีเหล่าข้าเลี้ยวสวาหัวอะไรบ่เลยแต่ข้าได้เสียหัวอะไรมาหัวบ่เนาะสีดีเหล่าสีลีดีเหล่าปุ่มปูแต่ว่าอันพีที่สีลีกันอันพีอันพีชาตัวมีมือสู้มือพีมือสู้มือยีกูมองมันมือสู้มือหัวละแต่จังไอ้เด็กเหล่าสีเลียกันละวีที่ก็กว่าจะคู่ด้วยมันเนาะ ได้ยังไม่สอบยังกันกูดีตุลีสามเอ็มพีพีลูเอ็มพีพีพี่แค่เรื่องบัวเรียมาเลเวนกูพี่แค่ขยันลูเลี้ยงงานนี่สิจ้าอยู่จ้าเรตุยกูสู้ท่าลูยามเอ็มสู้ลูซี่ตมูดียาลีเจมาชีเดจีเทมยามเอ็มลูยังสอบยังกูกำเพียตุยแต่การมาดูจีนุยบัวตันเดียดิชอบมันชีมิสันอันตรายขยันลูกำเพียบีโร่อยู่จ้าเรตุยตมูดียาลีเจเนียมเอ็ม เนาะนับไปเราใส่ได้ไม่จ้าลูกงูจุ่ยเรียกข้ามาอาจจะต้องทดแทนเมียยีนเอาดีกว่าเพื่อนนะนับทดแทนเมียยีจีรีสุนัชีเอ๋อเอริเมียยีจีรีกูสู้ท่าลูกยามเอ๋อส่วนตัวเลวตัวบุรีอาลีเซนเดกาจีเทียมีเอ๋อกำเพียตุยเดียเมียยีจีเดียปีรองกูสู้เกเรมีเงียนนุยเดี๋ยวฉันพิจารณาเดี๋ยวฉันเมียนนุบ่เนาะลูกพิจารณาดูเมียนนุบ่ กูสู้เกเรนู่ยีรีกูสู้ท่าลุยามส่วนตัวเล็กตัวบุรีอาลีเซงกาจีเทียามีลูกมีสวาบิยาฮอดาราชีแต่เด็กการมาดูอุจิโนดีดีฮะ
Shiliala Zodo Kalapalo, upon the Lele Balukaja, Ulu, Mayan, a two chop joyeno, upon the Lele Chibido, upon the Lele Tigere, upon the Lele Tinangu, a book hangare, Tave Chifalare, Jaregaria of Jolia, Miano, a two remove of your own. Hola. No, at upon the Lele Chitakisari, Ningu de Pu, Yaswabia, Jibi or Hore, Luzente. Tajan de Calamaro. Boari, Panele, Chicate, Surales, and not the poor Lori, Ponevoari, Le Bame, Maconevoari, Le Bame, Hola. Then not any Pumadina in the Kisarigo, then Talao. Tibo want Pudina in the Chimago, Pamandele, Chida Kisarigo, Senna Chico. Pamandele, Chidago, Senna me, and see them at the Wigan, Jacob Melo, Unintene. Menelena, oh, no tire of me, not the warm up in the Jane, no tire of me. No, Inza Doya. Jinjin Tata, Nom Yana Deya Yami, Hola Dwada Yab Yami, Sahara Saya Yami, Tame Benajin Sale, Jivanajin Loki, a two Tata Biro, Nina Nina, Loni Ram Shihula, Shire, not Dwabi Lavish on the Dibons on the Dwagi Lagirabe, a Bido of Yanabe, said Dwab Yanabe, Bido of Yanabe, Pamandele Lebo, Hola, Dizagari, Majo Naimene, Sessa Biro, Pamandele Joni, Arivam Shihula. Shira, what a pamandele never daddy, with the Tajani Aram Shula. Shire, no, Sadamli Palato, let pamandele daddy, Hola. Pama de Biro, true, lo, the Gerana, the sheep. Tabu Mienda for Dome, it was intended. Hola, the pamandele lepsin, the Kishari, Pama, true Ramaho. True, lo, Tianara, Tama, and Mienbo. The Geran Nenen Nenegaro, Matu Surago, Jautuari. အဲ့ဒါကိုတရားမတော်ဥရှင်တို့လက်ခံလာမသိဘူးเนาะစဉ်းစားကြည့်เนาะဥရှင်ပြောမယ်လောကကြီးမှာထူတာတွေမထူတာတွေကိုမြင်တဲ့ယုံညာနဲ့ဉာဏ်ကြီးတယ်လို့မဆိုနိုင်ဘူးမထူတာကိုမြင်တဲ့ယုံညာနဲ့ဉာဏ်ကြီးတယ်လို့မဆိုနိုင်ဘူးထူတာတွေကိုမြင်တဲ့ဖို့လို့တယ်မထူတာတွေကိုမြင်တဲ့ဖို့လို့တယ်ခုဆိုကြပါစို့တရားမတော်ဥရှင်တို့အခုဒီနာမထိုင်နေတဲ့လူတွေတယောက်မှတယောက်နဲ့မတူဘူး ဘဝကံအကျိုးပေးခြင်းလည်းမတူဘူးရုပ်ရည်ခြင်းလည်းမတူဘူးပညာတတ်တာခြင်းလည်းမတူဘူးပညာတတ်တာခြင်းလည်းမတူဘူးဒါရှင်းတယ်နော်မတူဘူးဆိုတာကတော့လူတွေကကြိုးစရာမလိုဘူးလို့ထင်တယ်မြင်လိုက်တာနဲ့အဆင့်ကတော့လျှောက်တတ်မှတ်ပြီးသားလေလူကဘာငါကဘာမတူဘူးပေါ့ဟုတ်လားဒါမဲ့ဒီမတူပါဘူးဆိုတဲ့လူတွေထဲမှာတူးနေတာတွေအများကြီးရှိဘူးလားတကယ်တမ်းကတူးနေတာတွေကပိုလို့တောင်များသေးတယ်ကိုကြည့်တဲ့မြင်တဲ
ဒီကြားထဲမှာဘာတွေပဲဖြစ်လာလားအလုံးဟာပြီးဆုံးသွားတာမတူဘူးလားဗျာတူတာပေါ့ဗျာဟုတ်ရဲ့လားတူတဲ့အချက်တွေအများကြီးမရှိဘူးလားသူ့မှာဖြစ်နေတာလဲယူသဘောနန္တဘောတွေကိုယ်မှာဖြစ်နေတာလဲယူသဘောနန္တဘောတွေနော်တူတာတွေအများကြီးမရှိဘူးလားရှိတယ်အဲ့တော့ဒကာတော်မတို့ဦးဇင်းတို့တွေအဲ့ဒီတူတာတွေမတူတာတွေကိုမြင်တတ်ဖို့လို့လေ လိုရပြန်ပြီကြောရပြန်ပြီတွေ့ရပြန်ပြီစားရပြန်ပြီတောက်ရပြန်ပြီမပြီးနိုင်ပါလားမဆိုးနိုင်ပါလားဒါတွေကိုမြင်ပြီးတော့တံဝေကညာရင့်တန်အောင်ကြိုးစားဖို့မလိုဘူးလားလိုတယ်မြတ်စွာဘုရားကတော့အတူချုပ်လေးပဲပြောတော်တာပေါ့ဗျာအဖမ်းမှဖြေရတယ်အဖမ်းမှတေးရတယ်အဖမ်းမှသင်ချိုင်းကိုအပူခံရတယ်ဟုတ်ရဲ့လားဒါကြောင့်ဒကာရမတို့ဦးဇင်းတို့တွေအဖမ်းမှအတက်တက် ဒီအတူတွေကိုပဲတနည်းအားဖြင့်ဒီမထူးတာတွေကိုပဲနေတိုင်းနေတိုင်းအချိန်တိုင်းအချိန်တိုင်းဖြစ်အောင်လှုပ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 ်နေတာမရှိဘူးလားဖြစ်ဖြစ်နေတာကမရှိဘူးလားဟုတ်ဒီအသက်ရှူတဲ့ကိစ္စစဉ်းစားကြည့်နော်စကားပြောတဲ့ကိစ္စမျက်တောင်လေးတွေခတ်တဲ့ကိစ္စဒါလေးတွေဒီပုံစံလေးတွေကြီးဒါလှုပ်နေတာအသေးစိတ်ဦးစင်းကတော့မြင်သေးချင်တာပဲဟုတ်ရဲ့လားဒီနောက်ဆုံးဒကာရမတို့ဝိပဿနာတရားကိုတ
ဒီရုပ်တဘာဝတွေဟာထက်ချီတလဲလဲဖြစ်ပြီးတော့မနေဘူးလားနေထက်ချီတလဲလဲဖြစ်ပြီးတော့ထက်ချီတလဲလဲကုံပြောက်ကုံပြောက်သွားကြတာပဲဟုတ်တယ်မဟုတ်လားအဲ့လိုပဲခံစားချက်ဝေဒနာတွေချမ်းသာတရားလို့ထင်လို့ချမ်းသာပြန်ပြီစိတ်ထဲမှာပျော်သွားပြန်ပြီအစင်းရဲ့ပြန်ပြီဘာထူးလဲဆင်းရဲဓာတ်တွေလဲဖြစ်ခဲ့ပေါင်းများလာပြီချမ်းသာဓာတ်တွေလဲဖြစ်ခဲ့ပေါင်းများလာပြီချမ်းသာဓာတ်ဆင်းရဲဓ
बिया राजी भी ना ए ऐसे लोगों का नामा धामियोरी जी पिप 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 नहीं रे भ
Bama Matuba, who showed it, and me and Ujinja, oh, Pomia, then the Ujinja. So Yamazo, the Garamaru Ujino, Paripinido, needed to what? Muse on Yare, Muse on Jayare, Muse on Nayare, Muse on Sayare, Muse on Tiare, Muse on Tuya, the Tale. Many don't want to have you leave. Tinile, damn you, Manipsan Jayane, Tarive. No, Jimbo, I don't want to have you keep your little gum, your little big era. Could he want a little bit, me a giant, nice sign, the Boja the Aduido, the Boja the Loba Ripsija, not the Womaja the Aduido, Toda Ripsija, Luba Jima Balloon Nibiro, a chain Kumbara, lay so ye. But do you know? The Garamado is no ye, a chain Kumnebunsa, Kumbum Kumnigani, Melo, Toda, Loba, name, Bawa Jim, Kaju, Songe, so any need and go. Do don't tea, don't say to him, a chase over. Not do do go go, Malu Yamado, Doda, Palau Kone, the Abjibi, Kumulu, and Doda Shitavia. Kumulu, and Kone, Kumutanora. Now go on the Gurunga, Palau Kone, Kone, go say to him, Malu, need a chase with a Doda, Mohunida. No, Malu Doda, Lu Lovani, Kong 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 Kulu Jin, and Lovam Shitora. No, Magone, we Kulu Jinni, eh? Kone Lutini Rago, Hoyala, Tajau, Melo Doda, Lulovane, Bawa Jinyum, Kaju Sungi, Kajuaro, a dogo sung ne Lutine, no Bawa Zakumoma, Kajuaro, a dogo sung ne Lutine, no the guiding my mia, no Jung Biro deals on that Kaju, may Biro deals on that Kaju, Mishula, Zukando Jungam, Zukando Maya Domain, or Lova Doda Kaino, Junga Maya, Hodemola, at the Gerangaro. Tika Juri, Senore Niyama, Kusai Danger, Tika Juri, Pumponi, Adamaho, Lova Doda, Darida, Kaine, a dying, Kajugo, Pumponi. Now the killer, they song Gonyabare, the Karamaru, Ujinoyo, Ujino, Lugina, Lokama, Lujayo, Zalayo, Zapuyo, Nia Zong, Town Zongani, by my name, and Tio Song and Sui, oh, Suezumia, Lugina, Shime, Chimonia, Mishula. The Garamaru was in order to get an arrow, Swedum Yare and Lugina, she knew it was in Tene. No? The Cardinian Zalai, the Cardinian Lucia, the Cardinian Durogon, the Cardinian Duyuma, Niazon Tonson and a deep water, the Kurema, who were those only Ram Shiula. She, the Cardinal, a chain binding a dream mark, who were those on Jet Toro Bibi and a Lutin, who were developed with Jumu Shushin and Joso Biro, Hadibet Lelaitane, Ketam Macho Biro, Pitara Shiula. See, no, Uba Magaro, Eddie Molo, Malib Jumunshin, Tibaga Inga Luris, or Katan. Who the Mola? The Altega Nipsinirano? Bahama Bionet Ambu, the kid Tobis with a Tayo Sondoma, Eddie Lulo, Tayo Song Kong May, Matin. Also, Zendo Sendaji. Oh, Zate Yoshin, they got the Tejiga, Jimaga the Tejil of Pay to want Tayo Song Ma. Behara Potu, Jimaga the Tejina, Zatera the Tejina, Behara Potu. Jimma Driya Dura Bobia. Hundamola. The other Lua no Sengajino. The case is a Zatejo Chinega Zede, the Pupio Dura Bo. Hundamola. Tajan Logajivo, Pochi Luciana, the Kadlima Yala, the Mulu Ujentin. No do yo go yo. Liu Song Jetu, Suni on Logajima, Liu Song Yala. Pari Rolo, now some city like the Kajaro. Dari Jive. Johnny Jazarago Pure. Tuanija Lango Tuare, Lunija Logo Lode, Bien, Binija Dine, Pito Ope. Nina in the Lavia Tajam Yaswa Viava. Alarm me what the bad then carry to Navy in Dito, along with it, along with Mosito. No? Shawan Sida, alarm me what the bad then carry to. Tabat then carry to Lonzo, not then carry to Navy in Dito, Yin with him, alarm me what then landed that he did. ဒီအချက်တွေကိုမြင်ပြီးတော့လောကကြီးကိုသင်္ခါရတရားတွေကိုညီငွေတဲ့စိတ်နော်ဒီစိတ်မျိုးဖြစ်အောင်ကြိုးစားရမယ်ညီငွေတဲ့နယ်တဲ့မြတ်စွာဘုရားကနော်အလားမေဝတ္တဘသင်္ခါရတို့နိဗ္ဗာန်တိတုံအလံဝိရဇိတုံဝိရဇိတုံတမ္မမောခြင်းကင်းခြင်းကအလံတင်လာတည်တာဤဒါတွေကိုမမောတဲ့မမောခြင်းကင်းတဲ့စိတ်ဖြစ်အောင်ကြိုးစားတဲ့နယ်ဝိမုတ်စိတုံဒီဒုက္ခတရားတွေကလွတ်မြောက်ခြင်းကအလံတင်လာတည်တာဤ ဟုတ်တော့ကြည့်ဟောရနော်ဒီအချက်တွေကိုဒကာမတို့ဦးဇင်းတို့အသေးစိတ်စဉ်းစားပြီးတော့ဖြစ်ပြန်မိဓာမျိုးပဲဖြစ်ပြန်မိဓာမျိုးပဲပြီးသွားပြန်တာပဲဟုတ်လားအဲ့ဒါတွေကိုထက်ချီးတလဲလဲသိမြင်နားလည်ပြီးတော့
Paluwa Maradu. Yingwe Jinga Dene, Tambe Chinkin Jinga Dene, Lumyo Jinga Dene, Nyaswan Piyala. No? Yingwe Jinga Dene, Sudanga. We were the Nanyan Jinja Piyo, Nibi Nanyan Jaya, Anjuda Ato Dene, Lupyola. We did see two, the men moching in at Dennis Raga, many and Livaja on Josiah Melutola. We mostly don't look your ching at Dennis Raga, Punya on Josiah Melu. Jola, Jamian or Nali Yamabo. Oh, Yama, Tayan Pita Bound to the Rondo. Puna Puna, Pamantata, Zayati, Muipan Piro, Miyadisa, they let the Yago eat. Tiwatigan, Dinyando, Puna Puna, Pamantata, Harandi, Song Yangole, Kanyaya eat, Pamantale Lepsi de Yariba. ဟုတ်ရလားအေးနောက်ဆုံးနှစ်ပါးသားဖြင့်အဲ့ဒီအဖန်မန္တလေးလေးဖြစ်နေတဲ့ဒီမထူးတဲ့စက်ကြီးဒီမကောင်းတဲ့စက်ကြီးဒီအခြေအနေဇိုးကြီးကိုရက်တအောင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုတာနော်အဲ့ဒါကြတော့ဦးဇင်းတို့နောက်ဆုံးနှစ်ပါးသားဖြင့်မြတ်စွာဘုရားဘာမင်းရှိလဲဆိုတော့မေကင်းစာလက်ထာအပုဏ္ဏဘဝရနာပုဏ္ဏပုဏ္ဏဇာယတိပုရိပညောပုရိပညောကြီးမားသောဉာဏ်ပညာရှိသောပုဂ္ဂိုလ်သည် Apuna Bawaya de Pamapsi Chinga Megensa Megule Lata Yay Puna Puna Pamantata Nazayati Mapsia Roligo Nyam Tinya Chile Bogua, the Pamapsi Chin Aluma Eddie Pamandele Pshinide Matura Zaji Jedwa Zibuya Aluma Megensa Lata No Meguja on Josayabe Megasra Lambo No Jamia No Megin Shiba Pinadu Tiwale No, Eddie Megan Shimango, Pomia Josa Atome, Solosian, Ella Apuna Bawayabe, the Pomapsi Chine Lanjaobe. Hoyana, Eddie Apuna Bawaya, the Pomapsi Bosu, the Egyptian Megan Shimango, Pomia Solosian, Puna Puna, Pamantata Nazayati, Mapsia, a Pamantata, Mapsia, Bosu, and Pamantata, so in the Alem Lugu, Mojuzi Alem Lugu, Senior the Alem Lugu, Bulong the Ale. မလို့ခဏကအကျိတ်အနေတကယ်မတို့ဦးဇင်းတို့စဉ်းစားရမှာကအဖမန္တတ္တဖြစ်နေတာကြီးကိုကိုတကယ်မကြိုက်သလားကြိုက်သလားဆိုတာခက်တာကတကယ်မတို့ဦးဇင်းတို့ကကြိုက်နေသေးပဲ။နောက်ဒီအဖမန္တတ္တဖြစ်နေတာကြီးကိုမရက်ချင်သေးဘူးပေါ့။ဘာဖြစ်လို့အဖမန္တတ္တဖြစ်နေတာကြီးကိုမရက်ချင်သေးတာလဲကြိုက်နေရသေးတာလဲဆိုတော့တကယ်တိအောင်မလုပ်လို့။နောက်ဒီအဖမန္တလည်းဖြစ်နေတာကတကယ်တာတိအောင်လုပ်ပါ။ เราพี่เปลี่ยนมีพี่เปลี่ยนมีพี่ได้พี่ได้น่ะตีอ๋องชูษาจิบาถ้าไม่ก้องมูยิงวยเสียอ่ะโซ่แล้วองค์สาตุสิแท้มาญานเนี่ยหายึดมาเลยกูล่ะเช่นล่ะเลยโหเปล่าอยู่ไม่เอาเนี่ยหน้าถองอยู่ไม่เอาเนี่ยอภัมมันตัตตะผิดนี่แหละดีสะลันซูจีโหยัดฉินในสิกก็ผิดล่ะมาบ่เข้าหรอกเอยัดฉินสิกตะเกเป้าฉินเลยส่วนอภัมมันตัตตะผิดนี่แหละดีไม่ก้องเนี่ยเตียฤกูเว้ยอภัมมันตัตตะฉิโหลเลย ကိုယ်အဖမန္တတ္ထဖြစ်တာပဲကိုယ်ကရှိတယ်ဒါကိုအဖမန္တတ္ထတိအောင်ကြိုးစားတဲ့အပိုင်းကြတော့မရှိဘူးတဲ့တဲ့ပြောရတော့ဒကာဓမ္မတို့အရှင်တို့ကဘဝမှာမကောင်းတာတွေကိုဒါနဲ့အဖမန္တတ္ထဖြစ်အောင်လုပ်နေကြတာမကောင်းတာဆိုတာကသိပြီးတော့ရုပ်ရုံမှန်မှန်တွေကိုဦးဇင်းတို့ရည်ရွယ်ပြောတာမဟုတ်ဘူးနော်ဆိုကြပါစို့ဖြစ်နေတဲ့သဘောတရားတွေကိုမသိရင်ဒါလောဘဒုမုဒေါသတွေကတော့တေးတာနဲ့ကြီးတာ
ကောင်းနာဖြစ်အောင်အာမထုတ်ရင်စိတ်ရဲ့တဘာဝကတော့မကောင်းတာတွေကတော့ဖြစ်မှာပဲဗျကောင်းနာဖြစ်အောင်အဖမန်တတ်တတ်အာမထုတ်ချင်းဒီပင်နေမကောင်းနာတွေကိုအဖမန်တတ်တတ်ဖြစ်အောင်အထုတ်နေတယ်လို့ဆိုနိုင်မလားဆိုနိုင်တယ်ဟုတ်ရလားဒါကြောင့်အဖမန်တတ်တတ်ကမဲခင်ရှိပါးကတော့အဖမန်တတ်တတ်ဖြစ်အောင်ကြိုးစားကြရမှာတနည်းအားဖြင့်အဖမန်တတ်တတ်ဖြစ်နေတဲ့ ဒီမကောင်းတဲ့အရာတွေကိုဖမ်းမတတ်တတ်ဖြစ်နေတယ်ဆိုတာကိုပဲဖမ်းမတတ်တတ်သိအောင်ကြိုးစားကြရပါအဲ့ဒါဒီပင်နဲ့မဂ်ရှင်ပါကိုပွားများတယ်လို့မဆိုနိုင်ဘူးလားဆိုနိုင်တယ်အဲ့ဒါလို့မဂ်ရှင်ပါကိုဒါဖမ်းမတတ်တတ်ဖြစ်အောင်ကြိုးစားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါအပုဏ္ဏဘဝရတဖာမဖြစ်ချင်းရဲ့လမ်းကြောင်းပါတဲ့ဟုတ်ရလားအဲ့ဒါဦးဇင်းတို့မဂ်ရှင်ရှင်ပါတဲ့မှာကနော်
ဒီတော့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 
จะคุณน่ะอุจินโตแท้ชี้เตเลเลเปลือกเลยมันเมียน่ะกูมันเมียกูผิดปอลาปี้เดนเอาชุบยอกตั้วจ๋าเลยสุดะอัจฉะกูเมียนยินดีเวเนี่ยตีจินดีเวเนี่ยอะตมาดิฐิอำมันเมียนโหอย่างหุ่ยล่ะแล้วโลกะจีก็ไม่เมียดาล่ะอำมันเมียนดิไอ้อำมันกูอำมันได้เมียนถ้าอำมันเมียนบ่ปาลีโหลเปลือกเนาะตมาดิฐิบ่ไอ้ไม่เมียน่ะกูไม่เมียกูโหลเมียนไหนเมียนไหน ตมาติงกบะอาศัยเนี่ยแม้กินคนบ่มาผิดพูล่ะผิดเด้เนาะถ้าจังอุจินโตเมงคนสรอยีก็ถ้าอุจินโตเตียบ่ได้หลุโลเปล่าบ่าเลยตมาดิฐิแม้กินผิดผู้อลนยีจี้เด้แม้กินชิมาเด้ป่ะตมาดิฐิแม้กินติจะท้าด้วยจี้ชิดด้วยมาขောင်းด้วยเนี่ยดูเด้กองด้วยกูตาปู่มาขုံม้องเหมือนสรุเลยเนาะด้วยเนี่ยอลุโลไล่มาเลยกองด้วยก็ยัดนี่เลยสรุเนาะด้วยก็เลยเนี่ยก็ช่วยมามาห่ออลุเวตมาดิฐิกูตาผิดอ๋อลงเหมือนสรุเลย ตมาติงกบะอาศัยเนี่ยไม่กินเนี่ยไม่ผิดพูล่ะผิดเด้ถ้าจังไม่เมียผู้ไม่เมียผู้เปียงเล่นนี่แหละชุบเปียงนี่แหละสรุปอติอำมังกันติอ๋อจุษาอัธรพุไม่รู้ล่ะเลยอเกยฤตาไอ้ไม่เมียน่ะกูไม่เมียผู้โหลติเห็นถ้าตมาดิฐิผิดเด้ไอ้ตมาดิฐิผิดเห็นอุจินโตตุริยะตุฏฐามาเมสวาพะยาฮ้อดาล่ะชื่ออายุตัดไปสรุปเนาะเตชาบอกขณะเนี่ยเห็นนิทั่วต่อมาเองเนี่ยถ้าอัตเตสยาอธีตนาบ่เนาะดไกไม่เนี่ย เนาะอายุดีเนี่ยชีวิตนิมิตเนาะตมาดิฐิติสสาลีบาโกตีเดญาณเยชีวิตนิมิตอริยะมัญญะเยชีวิตนิมิตเนาะตมาดิฐิဆိုတဲ့မမြဲတာကိုမမြဲဘူးလို့တကယ်တိတဲ့အတိညာကိုယ်တန်တမှာဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒါဥစဉ်တို့မဉဏ်ရဖို့เนาะမဉဏ်ရခြင်းရဲ့ဒါရှိပြီနိမိတ်ပေါ့အာယုန်တဲ့ရင်နေထွက်မယ်ပေါ့เนาะတမာဒိဋ္ဌိဖြစ်ရင်ဒါမဉဏ်ကိုရမယ်ပေါ့ဒါကြောင့်ပိဋကတ်တော်ကောင်းတို့ ตมาดิฐิญาณอเมนตังอองจุษาบ่มรู้ล่ะเลยตรีนี้มาอุจินโตตมาดิฐิญาณอเมนตังญินเลยส่วนเลยเวบลูจุษาได้มั้ยอกองซုံးเนี่ยสึกอัจฉะยะตรงนี้อปิสงตรงนี้ก็တော့ตรีปทานเจตนานี้เวดีเวเปลี่ยนใส่มั้ยเนาะเตียาก็ซ้อๆก็แลถ้าตะคาอุจินပြောแก่ไปเนาะตรีปทานเจตนานี้เนี่ยอญีตาจุษาตมาดิฐิญาณยันตันละเลยเวไม่เมียดาบ่ไม่เมียผู้ลูกตีอ่ะเลยเวถ้าอย่างอุจินโตมาสิสรอยีก็ ရှင်းတိုင်းမပြတ်တိမှတ်နေလေရုံနံနှမျိုးចောင်းကျိုးတိမြင်မမြဲစင်းရဲ့ဉာဏ်နဲ့ပေါ်တွင်အနတ္တတရားနိဗ္ဗာန်ဝင်တဲ့။နောက်သတိပဋ္ဌာန်ဒေသနာကိုအနှစ်ချုပ်ပြီးတော့ရေးထားတယ်လို့ဦးဇင်းတို့ထင်ပါတယ်။ဟုတ်ရဲ့လား။ခန္ဓာမှာအကြောင်းအားလျော်စွာဖြစ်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 လာတဲ့တဘာဝတရားမျိုးစုံမရှိဘူးလားဗျာ။ရှိတာပေါ့မြင်နေတာလေးကြားနေတာလေးနားနေတာလေးစားနေတာလေးထိနေတာလေးတွေး
ပြီးတော့ဓာတ်ရိုက်တိရမှာနော်အေတိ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 နေအောင်စူးစမ်းနေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ရဲ့သဘောတဘာဝတွေကိုမသိနိုင်ဘူးလားသိနိုင်တယ်သူတို့ရဲ့သဘောတဘာဝကဘာလဲနော်ဖြစ်တိုင်းမပြတ်တိမှတ်နေရင်ယုံနံနဲ့မြို့ចောင်းကျိုးတိမြင်អូဒါဖြစ်เสียရှိလို့ဖြစ်လာတာဘာကဖန်ဆင်းထားလို့မှဖြစ်တာမဟုတ်ဘူးဖြစ်เสียရှိရင်ဖြစ်တာပဲဒါလို့မရဘူးနော်ရလုံးလဲဖွင့်ထားမယ် အရှင်နေလဲရှိနေမယ်အလင်းအောင်လဲရှိမယ်နှလုံးသွင်းလဲရှိမယ်ဆိုမြင်နေဆိုတာကတော့ဖြစ်ကိုဖြစ်နေမယ်ဘယ်လိုမှဒါလို့မရဘူးဟုတ်လားကိုမမြင်ခြင်းလို့လည်းမရဘူးဟုတ်လားမျက်လုံးပိတ်ထားမယ်မြင်ခြင်းလဲဆိုလို့မြင်လို့မရပါဘူးအဲ့တော့ကိုမြင်ခြင်းလို့မြင်တာလားမြင်စရာအကြောင်းတွေပြည့်စုံလို့မြင်တာလားအေးဒါစဉ်းစားဖို့နားလည်ဖို့လိုတယ်ရိုးရိုးလေးနဲ့လေးနဲ့တည်းလို့ဦးဇင်းထင်တယ်နော်ဘယ
ဒီလိုဖြစ်ပေါ်လာတယ်အဲ့ဒီဖြစ်ပေါ်လာတဲ့တဘာဝတရားတွေကကိုဘယ်လိုလဲမမြဲခြင်းရဲ့ဉာဏ်နဲ့ပေါ်တယ်ဟောမမြဲဘူးဆိုတာတိလာရင်ဆင်းရဲတယ်ဆိုတာဉာဏ်နဲ့မှာတဖြည်းဖြည်းနဲ့ပေါ်တယ်ထင်ရှားလာလိမ့်မယ်မမြဲတဲ့တရားဆင်းရဲတဲ့တရားဆိုတာတိလာရင်တော့ဒါငါငါဥစ္စာလို့မသိမ့်ပိုက်တဲ့တရားတွေဆိုတာကိုသူဆက်ပြီးတော့ တိမလာပြီဘုလားတိလာလိမ့်မယ်မမြဲခြင်းရဲ့ဉာဏ်နဲ့ပေါ်ရင်ပေါ်လွင်အနတ္တတရားနိဗ္ဗာန်ဝင်အလွန်ကောင်းတယ်နော်ဒီကကြီးမကြီးကနော်အသေးစိတ်တူတူတုတ်တုတ်နဲ့ထိမိတယ်လို့ဦးဇင်းထင်တယ်ဟုတ်ရလားဒါကြောင့်တမာဒိဋ္ဌိမဲ့ခင်အမြင်မှန်ရင့်တန်ခြင်းလဲဆိုလို့ရှိရင်သတိပဋ္ဌာန်ဒေသနာမှာလာတဲ့နည်းများတိုင်းကြိုးစားရမယ်ဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားဟောထားတဲ့သတိပဋ္ဌာန်၃ကြီး
ဒီတော့ဘာလို့ဆိုရင်နားလည်းမထင်ရတဲ့သူတော်ကောင်းတွေကိုမေးဖို့မြန်မှုမလိုဘူးလားလို့တယ်အဲ့လိုပြင်းတဲ့ဘောင်းသူတော်ကောင်းတို့လေးလာလိုက်စားကြမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သတိပဋ္ဌာန်ဒေသနာနည်းကိုကျွမ်းကျင်ပြီးတော့နောက်ဆုံးသမာဓိဋ္ဌိညာ
अमीरो हौला अरा सोलो अपूना पवा अफाम लेने रे नौ सौ सौ सौने सेंगे राजा पूरी पेनो रेजेना चीदो पौको अपूना पवा तफाम से लुहा मै गेसा मको लटा जा भीरो पुना पुना फम ठ ना सायदी मपसी आरो ना सायदी मपसी आरो सोजें दी मिले अरा खाते ये मावे लो ना ले हो ना ए मौत ये सोफिया अरी काठा लिबो गो हर इमें लीने दे लो उजेनो ठे मारे हो ये अरी तो डी ना वो ना पीओ अरी पो ना दी ये सोफिया गो ची यूर नो तरन गो ती रे नो दूर गाउंड उड़िया दो डांगे अच्छा उजेनो टी दो डांगो हजें टीका ये जगह मारो उजेनो ये भवामा ठची डे टखा ला ले टखा ला ले टखा ला ले हौला अरी ठची डे फंडले फिने रे कि मियाँ जोजा भीर धारे या बोमा निगुरे से धारे या बोमा मेमो मुकेने से धारे गि लुम आओ चूजा चेने से नो लुम से हौला तीलो असमें अदीन दूरी जा ओं तो चूजा मे सोरे जीव जम यू से ला भो सो भीर उजेनो जीव भीरो हौला तीन लेवे ये सोया हो धारे बिहारी तारी ने बद भीरो जी चेजे पिया भूदा सिरी जी ने उजेनो लम्बी लाउली जो बिहार वा हो ना ए राजा पीदो धा ले पु भीरो लीला नईमा जी सूजा नईमा जी हो ना ए राजा ठीक नहीं उजेनो उड़े ยาตุฎันเนี่ยเตียกองเซ็นไปถ่าละบ่าโดมทุษะขึ้นดูญาเด้หุล่ะเอมทุษะขึ้นเนี่ยลูกก็บิจุขึ้นนี่เด้อโกไว้ขึ้นนี่แหละเนาะหุล่ะเอตะคาลาเลดาตะคาลาเลดาตีบัวละดาณบัวละดาอโปยันจี้เนาะมทุอโปยันจี้เนาะทุเด้ลูกเทียนน่ะบ่เนาะตะเกดังก็ตึกพี่เนาะมทุล่ะโหหุล่ะถ้าจังไปตะบ้องตระหงดู ที่สู้ว่าได้มทุษะก็ยัดให้อ่องโจษาเนี่ยได้ตรัสรู้นี่ผิดจะว่าสิลูกผู้ยินโดสานะปุจิพี่รอยิตตาปุพี่อสงตัจจะอย่างเนาะภวาโดตัพพะมิงคลารักขันโดตัพพะเทวดาตัพพะโพธานุภาวีนตระทุกขีวนทุติภวาโดตัพพะมิงคลารักขันโดตัพพะเทวดาตัพพะธัมมานุภาวีนตระทุกขีวนทุติ ภวาโดตัพพะมิงคลารักขันโดตัพพะเทวดาตัพพะตังฆานุภาวีนตระทุกขีวนทุติเตโตมังคันเตเตยานาปิตะปองตระวังโนสาทาอะลุนโนตัตตวะอนันตะโตอาตัพพะมิงคลาโลกิโลกุตระกองสุตะญะมิงคลาวะวะติภวาโดกองสวะมะติผิดโตมุจะวาสีตะรีตัพพะเทวดามิมิโรขะนะกุมาส่งแจ่นณีจะกุนโนนะ มิมิโรอิมาส่งแจ่นณีจะกุนโนนะมิมิโรตานะมิมิโรกวามาส่งแจ่นส่งแจ่นณีจะกุนโนนัมยันนะก้องนะป้องโนกันเลยเวระขันโนก้องสวามะติส่งชอดโดมุนัยญะวาสีตะรีตัพพะโหราณุภาวีนะเกงาวาลุเตสุมะงาพ่นโนมูยะเลยสุโตโดทัพพะพะเยเจกุโรเมตุเยตะโกติโซอานุโภโดทุจังละกองตัพพะธัมมานุภาวีนะ เมลีรันภูรีรันนิพพานปิยติโยสวัสโตเสรันโตเตยอดอเมตุเยตะกุติโสอนุโภโตทุจังละกองตัพพะตังฆานุภาเวนะเมกะทันลียောက်ปะละตันลียောက်สวัสโตสิยောက်โตริยะตังฆาอศีเมตุเนตะกวาตีละโกตมะติโกปัญญาโกนุเนปิโสนุมูยะเรตะมุติตังฆาอศีงองอศีเมปองโตเยตะกุติโสอนุโภโตทุจังละกองตระณียောင်းญะมาเวคะมะสั่นฉิงฉิไรฉิงฉิไร ทุกข์ที่โกสิ้นเพียงจำมาฉันตาญญ์ชี้จากุนทีภวาดูก้องสว่างมะตุยผิดดอมูจะวาสีตะดี